Saluton al ĉiuj kaj bonvenon al mia kuirejo. Hodiaŭ mi faros blinojn, ĉar hodiaŭ estas festo en Rusio, kiu nomiĝas Maslenica, kaj mi rakontos al vi iomete pri ĝi. Tiun feston ni faras ĉiujare, iam en la fino de vintro. Tio dependas de kiam okazas rusa ortodoksa Pasko. Do tiu festo okazas ĝuste antaŭ la komenco de granda fasto. Kaj tiel oni devas manĝi ege multe, kaj kutime oni manĝas ege multe da blinojn aŭ patkukojn. Kaj hodiaŭ mi ankaŭ faras blinojn. Kaj eble vi demandas kiel mi uzas tiujn por fari paston. Sed la problemo estas ke mi ne havas multajn ujojn, kaj uzi tiujn por fari blinojn fakte havas avantaĝon, ke oni povas pli facile verŝi la paston al la pato. La ideo de tiu festo estas ĝisi kun vintro kaj saluti someron, kaj ankaŭ zorgi pri fekundeco de la tero kaj bona rikolto. Mi legis ke oni devis rememori ĉiujn siajn mortajn parencojn, ĉar ili kredis ke ĉiuj homoj, kiuj mortis en la familio, estas ene de la tero, kaj tiel ili povas influi kiom bona rikolto estos, kaj tiel oni devis diversmaniere honori la memoron de siaj parencoj. Kaj kiel oni manĝas blinojn? Multaj rusoj kredas ke tio estas ĉar blino estas simbolo de suno, sed mi esploris tiun temon kaj mi eltrovis ke fakte estas ĉar blino estis tipa manĝo por honori la mortitojn. Kaj tiel oni faris multajn blinojn, manĝis ilin, kaj la reston oni devis porti al la tomboj de siaj parencoj. Nuntempe neniu faras tio, nuntempe oni simple manĝegas blinojn la tutan semajnon kaj kelkaj poste malamas blinojn kaj ne plu volas manĝi ilin. Do, kutime oni manĝas blinojn kun smetana aŭ acetkremo, kion mi nun faras, sed fakte mi ne certas, ĉar mi estas en Francio kaj mi aĉetis tiun crème fraîche, kaj tio ŝajnas esti kiel smetana, sed ne tute ĝuste sama. Sed tamen estas manĝebla kaj bongusta. Kaj alia afero, kiun oni povas aldoni al blinojn, estas tiu estas kondenslakto kun cukero, kaj estas ege dolĉa kaj bongusta. Jes, kaj se vi ne estas vegetaro, vi povas manĝi ĝin ankaŭ kun kaviaro. Kaj nun mi estas ĉe mia balkono, por montri al vi kiom bonega estas vetero en Marsejlo. Kaj ne por enviigi vin, ĉar mi mem tute ne envias min, mi devas ankoraŭ loĝi ĉi tie somere, kiam estos terure varme. Sed por rakonti ke kutime en tiu tempo, en normala Rusio, ne en Francio, devas esti ankoraŭ malvarme, kaj devas ankoraŭ esti neĝo, kaj tiel tipaj amuzadoj de Maslenica estas slidado, neĝpilkbatalo kaj saltado tra la fajro. Kaj do almenaŭ por unu aŭ du oni bezonas neĝon, kiun mi ĉi tie en Francio ne havas. Kaj la lasta afero, kiun oni faras, estas bruligi grandegan pupon de Maslenica, kaj tiel oni tute ĝisas kun vintro. Kaj komenciĝas nova jaro, kaj oni esperas, ke tiu jaro estos bona kaj somero estos varma. Ege grava espero por Rusio. Kaj la lasta grava afero, kiun oni faras en dimanĉo, estas peti pardonon de pli malpli ĉiuj de viaj amikoj, de viaj parencoj. Tio estas tiel nomata pardona dimanĉo. Do mi petas vin pardonon, ke mi ne faris videojn dum tiom longa tempo, kaj se vi volas pli da videoj pri Rusio aŭ Francio io ajn, ŝatu tiun ĉi videon kaj abonu mian kanalon, kaj mi vidos vin en la sekva video. Ĝis!